Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikolah Instagram Reni Cipe, ya. Mudah-mudahan lai sehat-sehat je di rumah, menjadi keluarga sakinah mawadah. Amin. Mak Ipin, ndak balaki den doh, den lah balaki samo dah baa lo, Mak Ipin ko. Mak Ipin batanyo ciek, Mak Ipin nah. Ko banyak urang batanyo ciek. Mak Ipin baa dalam mana ciek? Talambek kan ubek. Ah, tu? Kemudian memang lah bawaan. Sudah tu memang dulu pernah. Kalau indak sasakik lah barang Mak Ipin. Ko wak tanah jawab jo Nicip siko kan di fanpage Nicip dan Nicip Fans Club. Jadi urang batanyo kini ko, kalau indak sasakik Mak Ipin kini ko. Tamasuak hari Minggu hari anak merah. Alah bara Mak Ipin kini ko, kiro-kiro, eh. Jo hari Natal bagapo ge, eh? Jo Natal, Maulid Nabi. Iyo, sudahlah-nyo. 17,5. 17,5 kini ko. Ya, kalau ndak sakik. Kalau ndak sakik, 17,5. Bulan, tahun, hari, apo kini ko? Bulan. Jaleh lah ngicip ko, dah lakak lo muncuang Mak Ipin jo balok ko. Bulannyo Sapar. Bulannyo Sapar. Tahunnyo? Tahunnyo Black. Nah, tu ko. Oh, jadi tu, tahun 2020 lah. Tahunnyo Black, berarti ko mangko kulik Mak Ipin ko black. Ah, itu. Baa mangko anak yo batanyo ciek, baa mangko Mak Ipin ko diagiah namo Mak Ipin, dak Mak Black, dak Mak Itam kan gitu. Banyak urang batanyo ka Nicip ini ko. Dulu kan dak acok minum tubo, yang pertamo. Minum apo? Tubo, tubo itu yang lunak, yang dak langsung mati. Baa nak langsung mati tu, Mak Ipin. Yang lunaknyo, yang lunak. Oh, nan lunak, eh, tubo, eh. Ado lo tu, tubo jantan jo tubo batino, mungkin ko tubo nan batinonyo agak ko, yo. Nan batinonyo, yo. Oh, jadi nak capek mati Mak Ipin dah. Oh, pas tigo galeh, tu lah di-stop lah. Tapi kalau ditaruih ka ampek baleh, ko kan bisa mati. Oh, mati itu lah. Tubo kan. Ya Allah Tuhan. Ah, tu ciek lai tanyo lah duo tu Mak Ipin. Yo. Kalau sasakik lah bara umua, eh, baa mangko namo Mak Ipin dak Mak Black tibo, eh. Jadi Mak Ipin, kalau ditatanyo Mak Ipin kini ko, lah bara urang anak Mak Ipin? Anak duo. Oh, baduo baru. Ado tambah rencana Mak Ipin? Hari Selasa lah. Kini ndak takaja kini. Bang tu. Ini baru ka manambah kini, wah. Oh, di Mak Ipin kini acara hari bersama. Oh, jadi hari Selasa Mak Ipin kajan manambah. Ah, hari Selasa, Bu. Ya Allah Tuhan Mak Ipin. Kalau indak sasadar Mak Ipin baa caro ko ya. Bisa Mak Ipin sadar nak. Mangucap Mak Ipin gak tigo kali stek. Duo kalimat syahadat, salawat Nabi tu lah mangucap stek. Ndak kecek nak gilo urang. Hah? Tapi kalau kecek nak gilo urang nak. Ndak gilo doh. Tapi Mak Ipin tadi bakajan hari Selasa, kini di Pasaman. Wajah badaftar macam ya. Nah, tu esok dulu banyak makan racun, timbakau kan, tubo. Tubo. Ah, nasi-nasi rasan tu lontong busuak. Oh, nasi rasan lontong busuak di pasa tu. Iya, namo guguak sarok tu. Oh, itu pamanih Mak Ipin ke, eh, ya. Tapi kan ndak rasio. Oh, rasio jan kecek ka urang. Yo, jadi tu saat Nicip, Nicip kini lah wawancara jo Mak Ipin. Ah, jan ditiru. Jan ditiru nak makan racun, makan tubo. Nan paralu bana jan makan lo, apo, jan minum lo kopi sianida tu. Beko capek mati, doso Mak Ipin ko banyak ibo, ah. Kok mati kini ko di Pasaman ko ibo lah dunsanak. Payah kama tanah sia lo nan ka den bali. Tanah siko maha lo Mak Ipin. Iya, sudah tu rajin-rajin lah bakarajo. Ah, rajin, bakarajo apo rajin? Ndak baibadah suruah urang karajo. Oh, apo bagai tukang jago kali kubua ko apo bagai kan? Kan banyak karajo nan lain. Oh, bantuak itu. Kama lo pai tu yo. Heeh, jadi Mak Ipin batanyo ciek Nicip, Mak Ipin di ma asli mano? Asli Payakumbuah di Situjuah. Nicip namo asli ka? Asli. Ya. Asli dari Puncak Lawang. Puncak Lawang, ya. Salam kenal di Mak Ipin. Berarti ya di Kabupaten Agam, ya? Kabupaten Agam. Kabupaten Agam, ya. Berarti lahir di Jakarta, gadang di Papua. Itu baranak di Sulawesi. Baranak Sulawesi. Tu bantuak lah anak kami tu Mak Ipin, ya. Oh, iyo, iyolah. Bak kecek Mak Ipin salah. Nyo dunsanak Nicip, dek awak nan mudo ko, Mak Ipin dek lah tuo ko, ndak buliah awak kecek, ya. Ndak buliah dilakak-lakak jo, kalau jo balok ke muncuang Mak Ipin ko, ndak talok den malakak doh. Takuik den mancaliak ko, ko lah ampia-ampia baa lah. Sababnyo adalah tamakan tubo tu. Tamakan tubo, kalau dimakannyo tubo nan ka ampek baleh lai ko dunsanak ah. Alah payah carito ko Mak Ipin, ya. Kama ka dicari ko, ya Allah Tuhan. Tapi ciek lai Mak Ipin mintak ciek Nicip untuak basaluang ciek lah. Nan si Cipeh duduak bamanuang di tangah pasa di hari sanjo. Ya Allah, dunsanak, ko serius sanak, ini Cip serius bana. Sanang bana ati Nicip basoboknyo Mak Ipin ko. Untuak-untuak jan sampai tabaok lo dek minum tubo jo racun, makan lontong rasan bagai jo Mak Ipin ko. Pokoknyo asa racun tubo jan sampai ditiru. Iyo, sampai. Beko yang ka ampek baleh mati wak capek, beko doso banyak jo. Nah, lontong-lontong rasan tu ciek jan ditiru lah tu. Ndak buliah ditiru di rumah tu doh. Makasih banyak Mak Ipin yo. Untuak-untuak Mak Ipin, sehat-sehat selalu Mak Ipin yo. Bilok-bilok gabuang Mak Ipin yo. Sabar Mak Ipin yo. Yo, ya Allah Tuhan. Baik, dunsanak Nicip. Sekianlah bincang-bincang kita bersama Mak Ipin. Yo, dari Payakumbuah Situjuah tinggal di Padang. Baik lu Mak Ipin. Dadah, dunsanak Nicip. Thank you.